Kardom kadokave aphanta. Ilitum ajat akam le klem, YouTube le klem, Facebook le klem, lapen ajat akam le klem pusitame ilitum kacharli ington nangne. Kacharli jongsi kangtonlo pute ilitum pirthe ke imek kave asonlo. Lasi anuttin seme non charli bomlang atum seme dei. Nangtum YouTube, Facebook le klem pusitame kacharli abangke ington nangne. Ansose paphrang nang. Athe kacharli jongsi ave pute nangli nahok apirthe le dam non nangli thangta chininelo. Lapen non malom ke kam aso asa le chehangdunji pusitame nangtum kacharli kedo kenangsot. Dei, kacharli jongsi ave pute nangli kam seme longle. An i-om kechoji aphan nangli kesung do. Lasi jonghe duk non, jonghe sung non, kacharli abangke ilitum ansose aphrang dam nangpo. Lapen isi nangtum aphan chethan chepare nang pusi labangso video selamlo. Lasi nangtum aphan kacharli ahut bang atum aning nangpabi ta thek. Kacharli kali ave, non ne son klem non joni jo. Kacharli le ave pusitame non kam choklemlo, poisa longbom nangpo. Nangtum aphan nangbai, nangthan tap, nangthan phru pusitame nangtum ning chelarore. Athe lahai pen ajok ma nangtum kacharli upo pute nanglitum methang akai si kesung dopo. Lasi non malom lake aphrang akai ason kali, non malom ke kachepate akai. Dei, kethek kere chepate akai. Lasi abangphutin seme kemesen atovar kedamji aphan ke chepaduk nai. Jongsi chepadukde pute un-edetpo, lapen aphrang damdedetpo. Lasi neli labangso video pen kaselam mate kapachini abangke, ilitum ajat akam le klem pusitame kacharli ington nangne, kacharli aphan ardi pinangji pusi labangso a-video selamlo. Kacharli lake isi jakong. Education is power pu areng kelok alam pensi pulo. Lasi kadokave seme labangso video share tha, un-an chepachini seroi nang.